Неша знае Даниел, една од најомилени игри зезанци за гостите на Неша. Значи за гостите на Неша, не за Неша самиот. И Неша кога е гостин исто. Така и Неша кога е гостин е кога ќе му пуштат видео, а Неша треба да го надсинхронизира. Имате ли некое било какво видео? Što se dereš na mene? O čemu se radi? Zašto se dereš na mene, čoveče, bre? Ništa, ja tebe nisam uvredio, prijatelju. Uopšte nisam tebe uvredio. Znači, bradati, nemoj da ti ustanem sada to šamutim, razumeš, ti vaški igre u Brengles. Znači, nemam problem sa tobom, imam problem sa tvojim čaletom, razumeš? 100 puta sam ti rekao, dođeš mi pare, tvoj čale mi dođe pare, ne dođeš mi ti, ja s tobom nisam sklapao poslove nikakve, bi idiote, me čuješ, bi? Što se ide? Alo bre, dosta bre, tamo idite napolje pa sebite bre, napolje pa tamo idite, ti će mi pričati. Mamam bre, čale, nemoj da te bre iznabadam, ovdje ti ustanem sad, ovdje na licu me, ajde doći! Ajde doći! Ba šta se man gupiraš bre, čale? Rekao sam ti 100 puta, ići ćemo na sud, razumiješ? Ići ćemo na sud. A što se ti dereš na mene, šta je bilo? Derem se zato što si, razumeš, uz čaleta, ideš mu uz nogu ko klinac, razumeš, koliko imaš konja bre godinu, bre, koliko imaš konju godina. Ma ne ostavi mi sina na miru bre, dečko bre, alo, dečko, ma ja, šta, ajde. Bre, čale, mnogo si smešan, mnogo si smešan. Dobro je ovo, a?